Шупашкарта республикӑри чи пысӑк шкул строительстви вӗҫленсе пырать. Вӑл Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ. Ултӑ уйӑхра пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ тунӑ. Пӗлтерӗшлӗ объектра халӗ мӗн пулса иртнипе тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов паллашрӗ. Шкулта 1100 ача вӗренме пултарӗ. Ӑна хута яни таврари вӗренӳ учрежденийӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатӗ. Сӑмахран, 10-мӗш шкулта 2 сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра классемсӗр пуҫне 25 метрлӑ бассейн тата 2 спортзалӗ пулӗ. Контракт хакӗ 692 миллион тенкӗ. Халӗ кунта хӗрӳ тапхӑр. Строительсен пӗтӗм ӗҫе уйӑх вӗҫлениччен пӗтермелле. Сантехниксем, электриксем, штукатурсем канмалли кунсемсӗр 2 сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 400 ытла ҫын. Пӗтӗм ӗҫсем уже вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Шучӗ каласан, 95% ӗҫсем уже пӗтсе пыраҫҫӗ, только сӑрлас пӗт, сӑрласа пӗтерес пӗт, и мебельпе оборудование устанавливать пӗт. И ҫуркунне валли хӑвартӑмӑр ӗнтӗ курӑксем сапса, ну, озеленение ҫав ӗҫсене валли юлаҫҫӗ ҫуркунне валли. Ытти ӗҫсем пурте туса пӗтернӗ.